Assalamu alaikum. You do have a right to give direction to what you create or make. You set up your business, you direct it. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. You put it in motion, then you control what you put in motion by means of your regulations, your laws, your government of that. Yes, sir. Yes, sir. Can you imagine God bringing Adam into the world and telling Adam, hey, baby, you eat from all this. He gave him a lot to eat from. Everything but one thing. He told him, well, don't eat from that. But then he was fascinated. Why tell me don't eat from that? See, that's that curious nature of the human being. When you tell him don't do something, that's when they really want to say, what the hell are you telling me don't fuck? Telling me don't fuck. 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 L'œil ne sait se satisfaire de ce qu'il voit, l'oreille se satisfaire de ce qu'elle entend. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. J'ai commandé à mon esprit de chercher sans relâche la voie de la sagesse, mais c'est là un devoir bien triste que Dieu ordonne aux hommes, puisque tout n'est que vanité. Vanité, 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 vanité. Celui qui acquiert la connaissance acquiert le chagrin. Ce que tu dis est faux. Non. Je n'ai cessé de me répéter, allons, prends-toi aussi du plaisir, goûte aux joies de la vie. Vanité, vanité, vanité. J'ai accompli de grands travaux, bâti des palais, j'ai pu connaître les délices de la chair. Tout ce que mes yeux ont désiré me rappelle ma vanité, ma vanité. La course n'est pas au plus rapide. Ni le combat aux héros, ni le pain aux sages, ni la richesse aux intelligents, mais temps et contre-temps leur arrive à tous. Pur hasard. Croire à autre chose est vanité. Et moi, je crois en Dieu. When you listen to that which is other than God, then you have started on the road of the cardinal sin, which is setting up a rival or a partner with God. Polytheism. Here's something that didn't create nothing, now directing God's creation. How do you think God feels? You got a wife, you feed her, you clothe her, you shelter her, you teach her, you guide her, and then she gives her love to somebody else. How you feel? In Islam, you give your rights to God. You see, we all talk about rights, human rights, animals' rights, probably even the trees' rights, right? Okay, and that's good. It's good that everything has rights and we should treat everything. But how about the right of God? How about the duty and the right and the obligation that we owe to our Creator? This is the most terrible right to transgress. But as you said, how dare you bow down to some image, some likeness. God don't want none of us bowing down to each other. We should bow down to Him who originated us all, and nobody else. That's how we should look at a person who denies God, who abuses God, who considers something in the creation to be equal with God. This is so insulting and so abusive and so denying the reality of God. And in reality, God has more right to be loved, more right to be worshipped, more right to be respected than even your own parents. I mean, God gave you your parents, right? So this really emphasizes the point that you can do something that is so bad
that it outweighs all the good you can do. And that is what shirk, or making partners or making equals, denying God, denying God's prophets, denying His religion, turning away from God. In the eyes of God, it is so bad that whatever you do outweighs the evil of making partners with God, of denying God, outweighs whatever good you can do. Outweighs whatever good you can do. Outweighs whatever good you can do. Well, He who creates you is the legal, lawful, proper authority to give direction to our life. Yes, sir. And nothing in creation has the right to supersede God in giving instruction to His creation. Nothing. Yes, sir. Not the government. Not the president. Yes, sir. Not the Pope. Not the mullah or the sheikh. Yes, sir. But if you don't know God's will, All right. then somebody can play God That's right. and mess up your life. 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 Dieu est bon, n'est-ce pas? Tout le temps. Non, pas tout le temps. And mess up your life. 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 No! Voyez? Qu'est-ce que je disais? On another occasion, the Prophet said, the best jihad, the best struggling, the best striving is to speak a word of truth against the tyrant ruler. Arrêtez! Qui te protège à présent? Prie pour moi. S'il vous plaît, pardonnez-moi. Ce que j'ai fait est peut-être impardonnable aux yeux des hommes. Mais Dieu, lui, m'a pardonné. Que la volonté de Dieu soit faite. Non, boucher, que ma volonté soit faite. Ah, la volonté divine. À chaque fois qu'une question ne trouve pas de réponse, il y a toujours quelqu'un pour dire c'est la volonté divine. La volonté de Dieu est écrite depuis toujours. Ce que l'homme fait, il le fera toujours. Il y a un moment pour tout, Jéroboam. Et il y a aussi un temps pour toute chose sous le ciel. Car telle est la volonté de Dieu. Un temps pour enfanter, un temps pour mourir, un temps pour tuer, un temps pour guérir, un temps pour gémir, un temps pour rire, un temps pour danser, un temps pour se plaindre. La volonté divine. La volonté divine. La volonté divine. La volonté divine. Dieu a dû un jour se trouver face à une étendue infinie de possibilités. Et voilà ce qu'il en a fait. Voilà le résultat. Vous me dites que ce que je veux, c'est son amour. Je dis non. Il est possible que je veuille le pardon, mais il n'y a personne à qui le demander. Il n'y a personne à qui le demander. Mais le Seigneur fait en sorte qu'on le craigne, car le Seigneur recherche le persécuté. Mais Dieu nous est inconnu.
Nous ne pouvons savoir ce que le Seigneur a fait depuis le début des temps. Parce que ce qui est, fut autrefois. Et ce qui devra être, est déjà. Vanité encore que cela. Oh, trop de mots, trop de vanité. Tout ce qu'il y a, c'est l'espoir du néant. Tout ce qu'il y a, c'est l'espoir du néant. Ce sort qui revient à l'insensé me revient aussi. Nous ne sommes que poussière et retournons à la poussière. Nous, mortels, ne sommes qu'ombre et poussière. Ombre et poussière, poussière, poussière.